Jaya Baru Barat Selatan akan segera dijalan berhenti di stasiun Sragen. Sebelum diperiksa dan diisi kembali, barang bawaan Anda pastikan tidak ada yang tertinggal ataupun terbuka dalam kereta. Kedua stasiun Sragen berada di sebelah kanan dari arah kedatangan kereta api. Kami informasikan kereta api Jaya Baru malam selatan di stasiun Sragen nantinya akan berhenti selama kurang lebih 15 menit. Disusul oleh kereta api sancaka di stasiun Sragen. Dan kami informasikan kembali kepada seluruh pelanggan untuk tidak merokok baik di dalam kereta, di toilet maupun di bordes. Bila mana kedapatan merokok di dalam rangkaian kereta api, kami akan menurunkan Anda di stasiun berikutnya. Terima kasih.